We are the famous, most famous couple in the world. We are the famous, most famous couple in the world. Social media o viral se wngsukha Bharat hakotorni Pradhan Mantri PM Modi bai Italy ni Pradhan Mantri Meloni ni mangpili. Tabuk social media o, o G7 Summit France o sommelan wngma jaga o Modi bai Meloni malai phuru Meloni Modi no samani je, "We are the most famous couple on Instagram" samani tabuk social media o je hino viral wngwi tongo. Tei norok bo nugwi mankha na o mangpili video ni screen o. Tamoni hinkhe koyek din swkang bo Meloni bai Modi ni kaisa video viral wngma di Melody Chocolate hinwi. Amoni pore tabuk haino hai borok khoroknwi ni o mangpili bo kaisa kasui phaijukha, teisa viral bo wngjukha. Hwnkhe norok o mangpili nugwi tamo sanani utung kisa comment khai sadi. Prime Minister Modi brought us a gift, a very, very good toffee. Melody. Melody.